Habe ich den Anschlusswidersatz zu Timberborn. Also, letzte Folge haben wir abgeschlossen damit. Wir fangen mal, haben wir da jetzt fast fertig, muss ich ehrlich sagen. Hätt jetzt nicht gedacht, dass es so schnell geht. Und in 3 Tagen haben wir Dürre. Heißt, am besten haben wir so schnell wie möglich da fertig, dass wir die Dreierhöhe da benutzen können. War nämlich schon irgendwie sinnvoll. Weil wir haben das letzte Mal ja wirklich wenig Wasser dann gehabt. Und eigentlich tät ich das ja gern anders usen jetzt. So. Und solang das nicht fertig ist, können wir halt nicht herstauen. Das ist jetzt saublöd, ne? Möchtest mich jetzt verarschen oder was? Ey, er hat so dumm einfach. Also, eich. Eich muss man mal einmal verstehen. Eich muss man einmal verstehen. Ihr labert echt so einen Laberer her. Wenn ihr das jetzt nicht baut. Ey, du möchtest mich doch jetzt verarschen, Alter. Wenn ich das jetzt mach, dann kommen sie, oder? Ihr könnt immer schräg bauen. Und auf einmal hat's nicht gehen. Ey, ihr seid so Affen. Also wirklich, schau mal, sogar von unten. Wieso von unten? Wer kommt da von unten? Wieso gehst du von unten hin? Boah, ey. Da möchtest ja echt nur noch herspeiben. Kotzen im Strahl, Alter. Unglaublich. Ihr seid ja nimmer ganz sauber. 2,5 Tage und sie, oh mei. Brutal. Ei, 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 ei. Ja, wie schaut's jetzt so aus? Ja, mal jeden einzelnen mal, gell? Was tät man denn sonst? Mein Gott, hey. Das ist wirklich unglaublich da. Jetzt müssen wir uns auch noch überlegen, wie wir das dann mit dem Distrikt da machen. Dreier kann ich bloß da machen. Dann können wir nicht hin. Jetzt mal ganz dumme Frage. Das ist ganz dumme Frage, gell? Das muss man nicht ganz verstehen. So. Jetzt schau her. Jetzt können wir da endlich weiter da. Also Gebäude schützen nicht vor Überflutung, das wüsst man inzwischen eigentlich. Heißt, wir müssten irgendwie einen Weg bauen oder so, dass wir da herkommen. Dann hat man immer einfach. Einfach so. Dann bauen wir das da um, das da um. Speicher. Cool. Braucht man nur noch Planken oder so. Ja. 4, 8, 12, 16. Also drei haben auf alle Fälle mal wichtig. Und dann gehen wir um und dann haben wir dann nochmal ein Ding um, mit Planken. Planken. Dann schickt ma nochmal hier um. So. Is der Weg, gell, genau. Am Deich da nochmal. Dann kenne ma natürlich die zwo Sachen hier. Wenn des fertig is, dann dän ma des wieder weitersetzen. Jetzt san ma schon bei 17, dann san ma jetzt bei 18. So, dann am Weg, Distriktzentrum. 17 brauche ma. 4, 8, 12, 16. Viel zu viel zusammengebracht, aber hey. Also sie haben 2 Meter zum Gehen, ich weiß nicht, was sie die ganze Zeit treiben, aber hey. Das is auch was, was ich überhaupt nicht verstehe. Lager. Wo is denn da? Ah, das geht ja bloß ebenerdig, da war ja was. Das kann ich ja gar nicht da aufbauen. Mensch. Dann. Ja, weil das da oben oder so. Deich. So schnell wie möglich, danke. Is noch irgendwas passiert? Bei mir haben wir 200 Biber, Alter. Wie kann das überhaupt sein, dass da schon wieder irgendwo Arbeitsstellen nicht vergeben? Vier, gell? Ja. 200 Biber einfach, die wo keine Arbeit haben. Ich versuch's doch. Ja, so kann ich eh nicht. So. Er is dann echt ziemlich schön, wenn er nix tut. Das müssen wir jetzt leider abreißen. Ich hol's mir einige. Doch, kann man schon. Okay, schon, wo brauchen wir noch? Und es reicht wieder nicht. Es ist so nervig, weil es wieder nicht reicht für Zeit, Alter. Halber Tag, Alter. Drei bloß Planken, gell? 12, 24, 24, 48. 48. Kann hinhauen. Das kann hinhauen. Das Problem ist, dass ich's nicht hinkrieg, weil ich alles außer da müsst. Aber warte mal. Da, da, da. Ja, warte mal, wie viel brauch ich denn da? 15. Wie viel hab ich jetzt? 52. 52. Ich weiß ja nicht. Brauch nur mal Holz nochmal. Es lauft schon wieder mega scheiße, das muss ich ehrlich sagen. Das kann schon besser laufen mal. Aber was möchtst machen? Nee, oh, Alter. Jetzt aber ernsthaft, gell? Also, das is ja schon Verarsche hoch 100. Na gut. Verschluss halt verschwinden, oder? Weil was tat ma sonst mit dem Holz? Ihr Vollhonks. Hey, ich kann so kotzen manchmal mit dem Scheiß da. Dann rammen se es net weg, gell? Dann rammen se da nix hin, da nix hin. Dann macht ma halt wieder und her. Tief durchatmen. Wo is jetzt mein Holzscheißding da? Unglaublich, ey. Bis auf vier, die ma da jetzt wickelt. Die braucht ma nämlich ja nimmer. Und dann haben ma das nämlich. Baut das jetzt net, oder was? Jetzt hab ich wieder kein Holz mehr. Und jetzt geht die Türe an. Ja, super. Und ich hab net zurückgestaut. Ich Dödli. Super, danke Leute, hey, danke, gell? Find ich super für euch. Und auf uns auf, hey. Schauen ma, dass ma so viel wie möglich noch zurückstauen. Da is auch wieder sau wenig drin. Super, ey. 8 Tage Dürre, Alter. Essen müssen ma eigentlich durchkommen, weil 10.000 Essen müssen eigentlich reichen dafür. Aber das regt mich viel mehr auf. Ich weiß nicht mehr, wozu jetzt da noch ein Ding gehört war. Ich kann jetzt maximal sagen, ja, baut's mal Treppen her, aber dann hab ich wieder das Problem. Da muss ich da das Holzlager herbauen. Ja, anders geht's dann net. So. Setz das Holz auf für ein bisschen. Jetzt drin. Acht. Gut. Die brauch ich dann auch nimmer da. Jetzt da dann. Jetzt sind wir fertig gewesen. Nee, das nervt mich schon wieder. Ich hab jetzt schon ein Problem da. Nein, das wollt ich net. Ich wollt einen. So, jetzt haben wir das. Die nehmen jetzt alle weg grad. Was da drin ist, ist mir auch wurscht jetzt. Nehmen wir da einen Weg her. Den Weg löscht ma. Hallo. Hallo, danke Maus, dass du wieder irgendwas tust. Ich weiß net, ob die das ausladn überhaupt, weil die kemmen da gar net hin. Also, sehr unwahrscheinlich. Den kann ich aber noch net bauen, da ich das Metall aber noch net hab. Das is so doof, Alter. Jetzt, wo ma fertig waren, Alter. Bissel länger hätt ma noch braucht. Bissel mehr Zeit. Und dann bauen ma halt da noch bissel aus. Also eigentlich geht's da eh bloß um den Anfangsding da. Und sonst ja eh nix. Aber ich muss sagen, die Dürren han inzwischen ja schon echt happig teilweise, gell? Also, das is gar nimmer so einfach zum sagen, so, ja, dun ma da mal e bissel da, e bissel da, e bissel da. Da geht's Wasser sauschnell aus, da vorn geht's Wasser sauschnell aus. Seht ihr was, das, wenn ich da jetzt sag, ah ja, ich möcht e bissel Wasser haben, muss ich jetzt schon so machen. Und dann is schon schwierig zum sagen, ob das reicht. Weil mir haben ja jetzt ja schon bei halb. Und ich muss ja da bis halb auffüllen. Das war genau der Grund, warum wir jetzt die nächste Höhe gebraucht hätten. Unpraktisch. Sau unpraktisch. Ja, das is halt jetzt das, gell? Wie lang halt das Wasser da? Die pumpen da außer, die pumpen da außer. Okay, wir haben jetzt da 500 Wasser, aber ob das für 6 Tage reicht, weiß ich net. Woher? Okay. Ey, jetzt haben wir schon echt viel Biber. Vor allem echt viel, die wo nix zum Tun haben. Aha. Okay, okay, okay. Also das is halt immer noch unser nächstes Gebiet so, was wir eigentlich im Plan gehabt haben, aber das wird halt jetzt noch brauchen. Und ich bin jetzt auch schon kurz davor, dass wir noch sagen, dass man da einfach gleich Schleusen herbaut. Is jetzt die Frage. Sagen wir jetzt so, oder dun wir gleich. Oder, ach, da müssten wir jetzt ein Holzfäller vorne herbauen, gell? Holzfäller vorne. Die wird abgerissen. Ja, und da kommt her. Aha. Obwohl, wart mal, die tun wir e bissel anders. Okay, die können wir da wahrscheinlich noch net herbauen. Genau. Der da. Wenn wir da mal Ressourcen abreißen. Ja, dann können wir die nämlich herbauen. Weil dann geht das nämlich alles. Das is ja das Schöne da. Dann nehmen wir da noch schön Doppelholzlager her. Was, ich glaub, dass wir sogar das da anschließen können. Das is so weird eigentlich, dass das geht, aber es geht, glaub ich, wirklich. Wenn ich es richtig verstanden, kann da jedes Gebäude alles weiterleiten. Zwar sau weird, aber geht anscheinend. So. Oh, 200 auf net mal einen Tag. Da is schon widder lar. Wächst. Ah, da hab ich widder net alles ausgeschalten. Wart emol, wie war jetzt das mit de Gebäude? Wasserpumpe oder so is das. Is es Förster, Mühlstein, Grill, Fahne. Das is das, was ich such, gell? Die gern alle auf emol schalten kenne. Ei, ei, ei. Ich hab das Gefühl, was is denn das für eine? Das sind die, okay. Das da? Das is die. Okay. Dann kenne mer not einfach alle auf emol anschalten. Dann hammer das Gschiss nimmer. Müssen mer da net ewig lang rumscheißen. Hey, merkt ihr das? Langsam hab ich, glaub ich, das Gefühl, das sind so viel geworden, dass mer Lag-Probleme haben. Höchster Wasserstand, 2,2, aha. Ja, mal zurücksetzen, dass da was übergelaufen is. 5 Tage noch, das reicht nie und nimmer. Da is auch schon fast nix mehr drin. Nächster Wasserstand. 017. 016, ich seh, wie's immer weniger wird. Okay, das tun mer einfach weg. Ich möcht jetzt net noch mehr irgendwie en Distrikt herbauen. Ich wollt doch einfach nur das Ding doch sauber machen. Mensch. Und dann hat's wieder schnell Ding gemacht. Sau nervig einfach. Sau nervig. Ja, das wird jetzt einfach nur warten und organisieren, weil was darf mer sonst? Was da drin? Ja, 4000 Kiefer hat's drin, ja genau. Genau, und dann nur Ahornsirup, genau. Genau, genau, genau. Gute Sache. Wieso dauert diese Türe so lang? So lang, so lang. Ich hoff, dass jetzt mal nix ausdürrt. Ich glaub, so 1,5 Tage oder so können sie maximal Pflanzen überleben. Bäume dann eh sechs oder so. Wir haben halt immer noch bei 4,5 Tage. Wir haben halt immer so niedrig schon wieder vom Wasser. Sagst 0,35. Es wird immer weniger. Wo nix mehr außerpumpt wird jetzt, gell? Ja, okay, wenn ich's stehen lass, dann halt's eigentlich ziemlich lang, gell, wenn ich net pump. Da war irgendwas. Das hab ich schon mal gehabt. Und ich hab alle Pumpen ausgeschalten, weil sonst funktioniert's eh net. Aber wenn du halt 500 oder 600 Biber hast, die wo immer aus den Wassertanks trinken, den ganzen Tag, jeden Tag 20 Mal, dann schaut das halt dann irgendwann so aus, dass bloß noch runner geht, runner geht, runner geht, runner geht, runner geht, runner geht. Aber wir können jetzt dann endlich bis da auf auffüllen. Wir müssen bloß 4 Tage noch überstehen. Vor allem im Wasser. Das is halt das Wichtige. Das is halt das Wichtige. Okay, die haben das abgebaut, seh ich grad. Okidokes. Aber ich denk, is noch gar net so schlimm. Es lauft so slow and steady. Aber es is ganz okay grad, dass es lauft. Im Sektor lauft's voll. Das is schon mal gut. Do merkst mal, was ausmacht, wennst nimmer Wasser pumpst, ne? Aber mir müssen jetzt dann wieder, weil mir haben ja bloß en, Alter. Net mal a Tag. Problem is, ich muss ja wieder alle anschalten, weil sonst schafft's wieder net. Wie schaut's da aus? 300. Ja, hilft nix. Es hilft nix. Mir müssen weiter da. Das waren die einzigsten, die wo noch Wasser da gehabt haben. Und natürlich da muss man natürlich auch schauen. Die trenzen ja schon nach 5 Minuten rum. Aber die haben, oh, die haben ja keinen einzigen großen Wassertank, ne, seh ich grad. Oh, das is natürlich blöd. Sieh da unten, wie schaut's da aus? Oh, die haben auch nix mehr. Sag mal so, da is dann kritisch, aber ich sag, ob Kastanien da jetzt halt a Tag net überleben, is mir dann aber auch wurscht. Die können wir eigentlich ausschalten, aber da geht halt nix. So, haben wir wieder alle an. Die haben wir noch net an. Aber jetzt haben wir, glaub ich, wieder alle. Da müssen wir halt auch wieder drastisch aufigehen. Das geht halt nur, wenn ich alles aufdreh. Jetzt, das geht halt einfach so geil, wenn du so viel hast, dann geht's halt einfach instant wieder auf, ne? Das is halt auch so a brutale Sach. Aber ich glaub, wenn wir das haben, dann können wir einen richtig guten Ding machen. Einen richtig guten Damm da. Ja, wo er wirklich für jetzt halt dann erstmal. Ja, der Plan is ja dann später noch mehr. Is ja immer so. Mehr, mehr, mehr is immer der Plan. Das Meer is mehr. Oh. Kennst du das mit dem Ding am Gelenk vom Finger? Und wenn's a Faust macht, wenn's sich da irgendwie die Haut aufschabt, heit geschafft, mega unangenehm. Aber hey. Brennt so a bissel. Aber wie man sieht, wir kriegen ja langsam wieder Holz zusammen da. Das is schon mal ganz geil. 3 Tage noch. Oh. Oh. Da, so waren wir schon lang nimmer, gell? Und weißt, instant ins Wasser pumpst. Instant hast du wieder das Geschiss da. Instant hast du wieder das Geschiss da. Wie viel Wasser hat's drin? 900. Da 700. Das reicht für 1,5 Tage vielleicht. Darum is ja wurscht, da war's mir ja allgemein wurscht, aber das Problem is, dass wir weder das anzapfen, weil wir da halt einfach net hinkommen grad. Und wir zapfen auch net das da an, weil da noch der Scheiß drin is. Und das muss ich halt händisch oder halt, sie müssen das händisch entfernen, sonst funktioniert's net. Oh, das is so unangenehm. Das is einfach auch kein Wasser mehr jetzt. Da, die brauchen 14 Tage. Die, wenn kein Wasser mehr haben, weiß ich noch net mal. Das is noch net angekommen. Da is noch ein Schluckerl Wasser, aber da. 8 Tage. Ja, so 7, 8 Tage. Ja, okay, das geht. Da tun wir jetzt mal 1,5. Nein, jetzt tun wir jetzt erstmal 0,5. Da tun wir 1,5. Da stellen wir dann wieder um, wenn's soweit is. Aber jetzt müssen wir, glaub ich, eh auf 0 runtergehen. Da. Da. gehn mer jetzt emol uff 0 owwe. Weil do geht's dann um des. Un des is 1,5 Tag un des kann ich halt leider net verhindern anders. Awwer des misse mer so mache. Ja, ob mer des schaffe oder net, des sehn mer dann in de nächste Folg. Wenn's eich gfallen hat, lasst e Abo, lasst e Like do. Also, habe die Ehre.